កម្មវិធីយើងបន្តទៀតគឺគោរពភ្លេងជាតិកាណាដាដូច្នេះសូមគ្រប់និមន្តនិងអញ្ជើញពុកម៉ែបងប្អូនលោកតាលោកយាយសូមគោរពភ្លេងជាតិកាណាដាក៏ដូចជាវាគ្មិនកិត្តិយសសូមគោរពភ្លេងជាតិកាណាដាដូចតទៅបាទសូមគោរព បាទបច្ចុប្បន្នអត្តន័យហើយសូមគោរពនិមន្តប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសូមគង់ហើយក៏ដូចជាបងប្អូនទាំងអស់សូមអង្គុយសម្រួលអេតយាបត Nous invitons à vous asseoir pour faire le respect au vénérable moine ici présent. We would like for you to sit down to pay homage to the monks. បាទជាការពិតថ្ងៃនេះពិតជាថ្ងៃដ៏មហាសំខាន់សម្រាប់ប្រជាជាតិជាពិសេសពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្នុងទីក្រុងម៉ុងរ៉ាអាល់តែម្ដងប្រារព្ធពិធីបុណ្យមហាវិសាខបូជានៅខ្មែរមកគ្រប់ទិសទីទាំងអស់បានចូលរួមយ៉ាងច្រើនកកដូច្នេះកម្មវិធីយើងបន្តទៀតសូមគោរពនិមន្តប្រដេចប្រគុណខឿនសំណាងព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តខ្មែរកាណាដាព្រះអង្គមានឋានៈនៃការទៅកាន់ភ្ញៀវកិត្តិយសក៏ដូចជាពុទ្ធបរិស័ទចំណុះជើងវត្តដោយតទៅសូមនិមន្តព្រះអង្គបាទ So, first of all, let me in Cambodian, and then I will be in English a little bit. Okay, thank you so much. កណ្ដាជាបឋមសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យនមស្ការចំពោះព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាចម្រើនពរញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដោយសេចក្តីរាប់អានជាជ្រៅហើយសូមចម្រើនពរចំពោះ Anthony Housefather ចម្រើនពរ Madam Melanie and his boyfriend her boyfriend so beautiful and អរគុណដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងតារាបងលេខសខាញោមលេខសខាអស់ប្រសងបងអនមានញោមពុទ្ធបរិស័ទនិងញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងពួងទាំងអស់គ្នាឲ្យទាំងនេះរាប់អានតែជ្រាលជ្រៅថ្មភាពតំណាងឲ្យប្រសងវត្តខ្មែរកណ្ដាលលោកអរជាម្ចាស់និងគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទពិតជាមានសេចក្តីត្រេកអរអត់ឧបមារំភើបនៅពេលដែលយើងឃើញញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានជើញមកប្ររពធ្វើពិធីបុណ្យមហាវិសាខបូជាដ៏មហាអស្ចារ្យថ្ងៃនេះក្នុងនាមគាត់ខ្មែរកណ្ដាលអត់មានពីអីច្រើនក្រៅតែពីសូមអរគុណចំពោះសក្តានុពលដ៏ថ្លៃថ្លារបស់លោកអ្នកទាំងអស់គ្នារបស់ព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គរបស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាដែលបានជើញមកជួយដុតដៃដុតជើងគឺធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីលើកតម្កើងពុទ្ធសាសនា
ធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីដឹកតម្កើងវប្បធម៌ប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ខ្មែរយើងក្នុងនាមវត្តខ្មែរកណ្ដាលសូមប្រសិទ្ធពរជ័យប្រទានជូនដល់អស់លោកអ្នកនាងជាទឹកអាសាទាំងអស់បាទសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាសូមអនុមោទនា Let me we would like to express our gratitude to the authorities, the Laville of Montreal, and the member of the Parliament Hall for coming and join us for today. Your presentation is very important for our communities as the Cambodian, Bangladesh, Laos, Sri Lanka, Vietnam, and Canadian. So this is the best opportunity for us to meet you guys and to invite you to come here. Thank you so much for coming us to join us. Okay. សូមអរគុណសូមបញ្ចប់ បាទកម្មវិធីបន្តទៀតឆ្លៀតក្នុងឱកាសនេះនៅពេលបន្តិចទៀតយើងនឹងរៀបចំក្បួនដើរនៅតាមដងផ្លូវបងប្អូនសូមត្រៀមលក្ខណៈដូច្នេះកម្មវិធីយើងនាពេលបន្តិចទៀតគឺសូមគោរពអញ្ជើញលោក David ដើម្បីអានបនខ្លឹមសារខ្លះនៃបនវិសាខបូជានេះទៅកាន់វាគ្មិនកិត្តិយសក៏ដូចជាអ្នកចូលរួមបាទសូមអញ្ជើញ Merci. Je voulais juste couper un petit peu court à la cérémonie puis aux lectures pour des raisons techniques puis le manque de temps. Mais je voulais surtout mentionner un hommage au vénérable Dr Savane qui est le président de la cérémonie ainsi qu'aux moines ici présents. Aujourd'hui c'est une journée vraiment spéciale pour notre communauté et donc ce qu'on voulait surtout dire c'est remercier tout le monde d'être venu. C'est une journée spéciale. On va faire la marche de la paix ensemble. Et donc on va inviter tout de suite M. Anthony à faire votre discours pour qu'il puisse poursuivre la cérémonie. So I wish I spoke Cambodian, but I don't. Je regrette ça, mais c'est un grand honneur d'être ici avec Mélanie, votre conseillère municipale. I wanted to just express my support to the community. I want to thank all of our religious leaders who are here. I want to thank all of the members of the community who are here because you bring a richness to Montreal that makes this city amazing. Notre pays, le Canada, est spécial parce que nous sommes un regroupement de personnes qui ont venu de partout dans le monde pour rejoindre le peuple autochtone. We have people that speak French, English, and a multiplicity of languages, people that practice dozens of different religions, and that makes our country a multicultural melting pot that is unique to the world. And I will continue to always fight for a Canada where you can be who you want to be, where you can practice whatever religion you want to practice, whether you are an immigrant or somebody who was born here, and that we are all equal Canadians no matter what. Bravo. C'est un grand plaisir d'être ici avec vous. Merci. បាទសូមគោរពអញ្ជើញអ្នកស្រី Melanie អ្នកស្រីនឹងមានសារទៅកាន់សហគមន៍ខ្មែរនាឱកាសបុណ្យមហាវិសាខបូជាសម្រាប់សហគមន៍ខ្មែរនៅទីក្រុងអង្រ៉ាសូមតែដៃស្វាគមន៍មួយបាទ Nous aimerions vous inviter Mme Mélanie à faire votre discours. Merci. Bonjour tout le monde, mon nom est Mélanie Tiagaraja, je suis la conseillère de ville du district d'Arlington. Alors je suis contente que ce temple est situé dans mon district et c'est un privilège d'être ici, c'est la première fois que je suis ici. Merci de m'avoir invité, c'est un véritable honneur de célébrer le Visak avec vous en commémoration de la naissance, de l'éveil et du parinirvana du Bouddha. Mes meilleurs vœux de paix, sagesse et sérénité aux vagues du Canada et aux communautés bouddhistes. Que cette célébration sacrée soit un moment d'unité, de compassion et d'espérance pour toute la communauté. S'il y a des préoccupations ou des enjeux dont vous souhaitez d'apporter, de discuter avec moi, vous pouvez toujours me contacter ou mon équipe de Côte-des-Neiges NUG. Nous serons là pour vous aider. Alors, j'ai juste un petit message de la
mairesse du Sorel. Elle ne devait pas être avec nous aujourd'hui, mais elle m'a envoyé un message de lire à vous. Alors, voici. Au nom de la mairesse de la ville de Montréal, Soraya Martinez-Farada, il me fait plaisir de transmettre nos plus sincères salutations à l'occasion de la célébration de Lisa. Un moment d'une grande portée spirituelle et humaine pour la communauté bouddhiste khmer. Depuis de nombreuses années, le WAC Khmer du Canada joue un rôle essentiel comme lieu de rassemblement et le dialogue où s'expriment des valeurs fondamentales telles que la compassion, la paix et la bienveillance. Ces valeurs font profondément écho à celles que Montréal s'efforce de faire vivre au quotidien dans toute sa diversité et sa richesse humaine. Cette célébration nous rappelle l'importance de prendre un moment pour réfléchir à notre responsabilité collective de bâtir une société plus juste, plus solidaire et tournée vers le vivre ensemble. La Ville de Montréal tient à saluer chaleureusement le travail du comité organisateur, des bénévoles, de toutes les personnes engagées qui rendent possible cet événement empreint de spiritualité et d'ouverture. Votre engagement contribue à faire rayonner et à renforcer le tissu social de notre métropole. Au nom de la Ville de Montréal, je vous remercie sincèrement pour votre générosité et votre contribution précieuse à la vie collective montréalaise. Que cette journée soit porteuse de paix et espoir. Merci beaucoup. Thank you so much. Merci, Madame Milani. Bạn bây giờ miền sạc sung khăn khom xa và miền sạc sung khăn vì nhà đầm nàng riết có đôi chia krong xa krong đài miền bờ tây miền đi hai vị chia xa và miền áp tận ấy sầm rắp xa cùng không aiยืน tập o vì thế này tăng niệm krong ca mi tập o xôm thayกับน้องคนยังชริดเชยจมพูขณะเธอปัดđấy nhà đầm nàng riết krong xa krongอัญญาโทนันใดtập oให้ทั้งนี้โกมันพลิกได้ทายน้องคนยังชริดเชยจมพูvà anh nhà thơสังกัดก็โดยจิปลีสมรัวสราจรนำไว้สมรัวดอกพวกพี่ระบายยังในไงนี้โดยฉะนั้นจำลูกใส่บองโอนต่างอ้อสดับตามการบางไฮบอกย้อมต่างใบขบวนนู้นลูกลีสกหาลูกนึงบางไฮขบวนนำใบยืนขบวนยืนเรียนระเบียบเรียบร้อยโดยฉะนั้นขบวนที่มวยคือประสองหนึ่งหมุนปตองเปียบ่าวีบ่ากรรมวิธียืมบรรทบติดคือแนวกำลังเรียกลงหนึ่งดาวจมูกยืมไหลบ่าปตองมาติดคือปตบรสันลูกตาลูกเย่ได้สลิปแปะซอแปะหนึ่งเจยอมปตองให้กรรมวิธีให้แผนที่บุญคือแผนปตบสัตตูเตอร์ดิฉันเนี่ยทรงปะอ๋องปะเจ้าแทนพอแล้วทรงจุฬาภรณ์ยันยงแล้วบรรจบปีกรรมวิธีเส้นชื่อสมัยอะไรนี่คือทรงบรรจบกรรมวิธีไงนั้นไอ้ทรงไอ้ลองออกคุณแปลเราก็ไม่จะดำเนินการ Nous aimerions remercier tout le monde en premier lieu, les moines, les gens ici présents, ainsi que vous, Monsieur Anthony et Madame Milani. Nous allons bientôt marcher, on va attendre les instructions des développeurs et des organisateurs ici. Et on va suivre le moine ainsi que vous avez participé avec nous, n'est-ce pas, pour la marche de la paix. Yes, thank you so much. ឥឡូវសូមយើងរៀបចំទី1អ្នកកាន់បដាខាងមុខ2នាក់គឺស្លៀកពាក់ក្បិនហើយបន្តមកគឺទេក្រុមទេវតាអ្នកដើរបន្តពីបដាទី2ទី3គឺប្រសង់ហើយទី4គឺក្រុមញាតិញោមស្លៀកពាក់ស30នាក់បើអាចក៏លើកនឹងទីទួចបានទី5គឺក្បួនរថយន្តប្រសោតcon là con nào này con là con nào haiបន្ទាប់ពីព្រះអង្គប្រសូតហើយមានប្រសាទ4អង្គទី2គឺស្រីសាពាក់ស30នាក់ហើយបន្ទាប់មកគឺរថយន្តត្រាស់ដឹងបន្ទាប់ពីរថយន្តត្រាស់ដឹងមានប្រសាទ4អង្គហើយនឹងញាតិញោមស្រីសាពាក់ស30នាក់ហើយបន្ទាប់មកនឹងរថយន្តព្រះបរិនិព្វានឥឡូវយើងទៅ
បន្ទាប់ពីព្រះបរិនិព្វានមានប្រសង4អង្គហើយនឹងញាតិញោមសិក្សាពាក់ស30នាក់បន្ទាប់មកទៀតនឹងរថយន្តបោះសបុកហើយនៅក្រៅរថយន្តបោះសបុកញាតិញោមទូទៅអាចដើរបានបើផ្សេងគ្នាបានបាទ Giặt thiện, giặt đua. Cho nên là Masaka trong bộ phận là cha cơ bản cho nên một môn từ cái trong mùi lá từ buồn ong cho nên hai căn cá thằng mốc và sáng thầy miền công nhật nhôm liệt trên tên của ta tổ cho xong hai bên thì cá tới chui đi trong phong cái nào bên này đi trong cái khang cài thế cái nào trong chỉ con đi thôi cái nào chui đi trong khang cài cái nào kèm hai xong cho nè tới chui đi trong khang cài bên này đi trong khang cài thế cái nào xong đến luôn cái này ta chui bong này sầm đập nó cái này là bờ linh cái bông chăm dơ nè cái bông chăm dơ cái bông chăm dơ cái này bông dơ cầm nó pe và lia cái màu mùi cái lá hay lên tịch tôi thấy cái này hai đứa chết xong một cái nam chăm bông bão nè hàng thay vị ca prem ha sauวันเด็ดcái này prem ha gu vang là cả nam trang của bọn cho luôn là chui đi trong ok Ta biết bài chừng